Khowai Tulasikok RD block ni bisingo kwlainai Togla kamio tini MDC fund ni rang bai lukurokno chubachu yapharikha EM Ananto Debbarma. Buisu tei Goriano kitingwino nukhung khungnwi sini Tiprasarokno bwskango teibo khatung khajani bisingtwi o sal laithung hwnwi o chubachu yapharikha. Tai kubunirokno bwskangni salo bo chubana hwnwi kok rwbukha EM Ananto Debbarma. Ananto Debbarmano karwibo o salo manjakha amchaini Tipra Mothani lukurok. Ade sir. Acha, belai hambai media rokno. Chini sara Tripura ni kok pirnai rokno ang puila chobani chibai yapharo. 1921 April mas ni 10 tarikh o ang swmai tango MDC wngwi. Aphuru ang bibhinno elaka o jokhon ang elaka o jokhon ngo khaio, campus khaio election ni age. Ang joto jaga no o kok saka je aswk bosor ang MDC bo wngmaya kho ba, ebong montri bo wngmaya kho. Jodi ang kubui kubui no norok jodi ano vote riwi jiti khai, ang norokno bisani rang charinai hinwi kok rwkha. Tini bo achomsa o para o Toblabari Gausa o bo ano ringkha, ang phaikha. Borokno Goriani upolokhe bo, ebong ani rithai tongmani bo, ang borokno, ang 20sa borokno, ang borokno tini kisa chubai kwlangkha. Obo se kok. Hinkhe lukurok naitongnai lukurok thani ani kobongmung, jekhane tini Bubagrani twiwi chwng kwbangma samung tak choli tongo. Ang bo kwbangma jagao mukumu swnam tongo. O jagao Bubagrani chubamung baino chwng tabuk aswk wngkha tongo. Chubamung ri tongmano. Kintu bo jodi chini wngkha wngya khai, bo jodi chini guide wngya hwnkhe, bo jodi chini Bubagra wngya khai, ebong chini ADC haphangni bono sudo naikolnai tongwi, aboni bagwi chwngbo kwbangma jagao chubamung ri tongmano. Ang nok nukhuna, ang o borok rokno sata riwi duita dokan, charta dokan hai khlai, ontoto atta sata riwi dokan swnamjak. Abo Bubagrani naharmung bai, ebong o sataro ani kaisa pathoro ani bumung tongnai. Ang kwmai thang phano o pathorni bumung le kwmaya. Obo ani naharmung. Hwnkhe ang naio, nainai oro ang ekta sriti ri kwlangna bagwi. Obo taklai bisingo jeta chwngno rimani, o rang sanction phaiyakho, chwng 75 lakh mannai. O 75 lakh bai sara ani ang o Halhalia Asrambari o ang muikumu ri kwlangna bagwi ang chaitok tongo. Tei lukurok thani ano sahajyo khaithun, ebong lukurok ano Kaithorni ashirbad rithun. Ang jehetu kaham kwrwng khai ei somosto kam, ang bisi ba pungwi kam khai thangmano moto ano lukurok ano ashirbad khaithun. Aswkno kok, hambai. Sir, nwng tini lukurokno rang bakmani nini beton do bak na, kuno kisu sorkarni scheme do bak, bomo hai khe bak? Abo ani beton. Ano sorkar kuno scheme rima kwrwi. Thik a? Nini ekdom pocket ni beton no? Ani pocket ni beton no ri kwlango. Acha, ang tabuk aboni saka, oboni pore Champawro aro kisa rinai, tarpore Behela rinai, tarpore Kochubari rinai, tei kwtham painai. Abo ri paikha, paikha? Paikha. O thangnai maso no ses khainai. Hwnkhe joto bisi no ripaijak wngsinai. Ripaijak wngsinai. Kenona oro ayongo atta, yango 13ta hwnkhe ontoto 31ta wng thangkha Gausoba. Boni bagwi bisa bai pai maliya. Obo se asol kok.